Simas. Jadi hanami ijon mangkatahon, ya, malas uhurta bani sadari on boi hita marolop-olop sadari on ijon. Jadi hanami ijon manortor. Jadi boi roh ma nasiam bapa pakon inang tene, mangolop-olop hanami. Ase martambah pamangkasta, ai ma harapan nami. Jadi boi hita bapa. Ate dong na be hata hak ni abang. Karena sibuk sampai ham. Jadi ya, terima kasih ma bani Tuhan, terima kasih ma bani Tuhan lupa. Boi hita martumpu rumah na marsangap martuawan ibagas hasehat-sehat hita haganupan. Jadi hanami sekeluarga mangkatahon age domma bulan 5 di bulan 4, ya, hanami tetap do mangkatahon selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Hanami minta maaf, lang boi roh hanami rumah nasiam marsada-sada. Jadi memang kami nami ada selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Na paduahon, terima kasih do homa hatahonon nami hubani nasiam pangurus ni tumpuanta. Alani domma marloja-loja nasiam mamboan tumpuan on. Sada tonggo hita, ase sehat-sehat nasiam mamboan tumpuan on, janah jadi tumpuan sitiruon ma on bani tumpuan na legan. Sonai ma hata tambahan nami, atau hata sitambahan, terima kasih. Alani hita sambil marlajar gitu. Ayo. Salam banta haganupan. Salam. Horas. Jadi hanami manambai tene. Na parlobei hanami minta maaf. Alani hanami ampeihon pengurus nami mambere surat undangan. Cuma lang boi haganupan das, adong na baru das. Nangkin ai, Bapak Grace minta maaf ya. Nah, budaya majumpa do nami gereja, sermon. Tapi nongkan nami baru sanggah marhobas tudingan. Alani lang adong tertulis ai. Jadi, hubani hasoman na lang roh pe homa, selamat datang bani nasiam. Hasoman-hasoman na digital hape lebih berlaku. Nah, jadi adong na digital ibaen lang roh. Maningon tercetak ni, tapi lang tarhorja, bahat horja. Nah, terima kasih bani Pak Grace, sonai homa bani lae nami, pakon boto nami, lae Girsa tene. Bapak ni si Paima, malas uhur, roh nasiam bani tumpuan tanggonai, malas uhur ke depan, Simas on semakin mantap. Tambah parmusikta dengan artista. Tahun depan kita bisa lah di Sopo Godang. Amin. Nah, jadi, na bahari pun nami sebetulnya tiga-tiga keluarga, cuman Pak Esi, Pak Lega-Lega, cuman lang boi mungkin roh, minta maaf nami siap. Jadi, mohon nami, konsep nami harus rumah na bodari, na tuari, lang manortor hita be. Partonggoan na mana lagi lang jelas. Kan ai do, hape ya berkat Tuhan cukup jelas. Kan ai do, Pak. Boi hita sampai sadari on, malas uhur, lengkap haganupan, terima kasih bani hita panitia haganupan. Loja-loja marhobas hasuhut jam 4, jam 5. Jadi malas uhur. Jadi hanami ijon bapa-bapa, alani bapa-bapa do, jarang na poso, maloja nami marhobas hasuhut. Magorit gonting nami. Nah, jadi bersiap lobei, ase padenggal gonting lobei hanami. Iya, Bapak. Lagu na gembira-gembira. Oh, ini lagu gembira-gembira dong. Iya, baik, Pak. Halo. Biar ma lagu mangalop boru, ase podas-podas versi mangalop parokon hela sonai ge pakon parumaen. Iya. Sonai ni si Bapa. Anggo, alo, sihol ni tetap pakai apa? Oh, rumah, alo. Ya, terima kasih ma tongon. Terima kasih ma tongon. Mamarbunga-bunga sian tangan nami. Sai tambah ma tongon parsehaton haganupan, buat dari marhon tene, sehat hita haganupan. Amin. Horas ma tongon. Jadi, alani masa yang manortor. Jadi, boleh dasam panggul nami. Iya. Ase sama si Tio ni. Langsung satan nih. Baik, sebelah kau nih, Pak.